Pangandyan tayo ing orasyon, kilagyon ing igpa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginoo pabalwane ing Birhen Maria, at kinagliya lalang ning banal na Espiritu. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at Tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyanasa. Ani ko alipaning Ginoo, Malyari kabud ka na ako, anting kingkas mong amano. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at Tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyanasa. Ing Divino Verbo, may katawan niyang tao. At may kisaut ya kay katam. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at Tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyanasa. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Baming apangay tuliran, nabangnan ng pengako ng sa Kristong ginuta mo, iyanasa. Manalangin tamo. Tapukaran mo sa akong grasya, ginuming Diyos, ling kaladwang mo. Arampat king pamamalita ng anghel, akilala mi ing pamikatawan ng taong Heso Kristo, anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus. Apakyabutan mi naman sana yung ligaya ng pangsubli ng bebye. Alang-alang sa po iti, king ginumi mo rin Heso Kristo. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga, iyanasa. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga, iyanasa. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga, iyanasa. Kilagyo ning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Iyanasa. Mayapayabak po kaya kayungan, bilang balayan na mitipon para kaniting kapag masusyan, pakisabi mi po, pakisagraduan na isulat ka rin kaya katamong contact tracing forms, inkumpleto, ampong updated, a detalye. At isulod yula pong masalese, in kaya kayong face mask at hanggang mayariya po ing misa. Takal pong salamat. Mitipon tamo po ngeni batayang samban, purian at pasalamatan ing malugod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la po ding makatuki. Para king kapasalamatan da po di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentino Alvis, Florentina Alvis, Adier David, Zenaida David, Vel Salalila and family, Mr. and Mrs. Ryan Calara, Zian Adriera Carara, Ryan Margos Calara, Manalus, Miranda, Arceo, Gantan, Emerenciana Samson and family, Corazon Samson and family, Emmanuel Samson and family, Honorio Manusig and family, Emmy Manusig and family, Bernardo Manusig and family.
Para kingaldo anibersaryo ning karelang kebaytan dari Sosima Manansala, Estela Surla, Merly Cruz, Rosaria Di Magiba, Juni de la Cruz, Linda Tan, Linda Celaya, Doel Eugenio, Rolly Dison, Edna Dison, Carmelina Balatbat. Para king kayadwanan da at pamanantabi ng Banal na Espiritu, karing kakaluguran at pamilya ng Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilian Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan Ed N. Nabitog and family, Lincoln Balulot and family, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manankil, Josephine Gonzalez, Marian Manankil, Evangeline Manankil, May Ann Aquino, Eliana and Joaquin, Felia Torres, Andres Sicat, DMI, Daughters of Mary Immaculate and their families. Para king kapaldanan at pamikatawan ng pong spiritual ng Joy Espino and children. For good health and protection of Imang Auring Between and family, Ricardo Ramirez Sr. and family, Alex N. Lerparas and family, Gabi and Julie Pavella and family, June, Mel and Abigail Ramirez, Edith and Adrian Gonzalez and family, Rose de Mihildo, Norma Manalota and family, Sandy Capili and family, Herminia Narciso and family, Ruben and Rosita Manyo and family, Genoveva Manansala and family, Carmelita Aison and family, Herminia Narciso and family. Para king malalagwang kapaldanan, Daddy Ellen San Pablo, Lawrence, Ricky Brillante, Richie Pablo, Cipriana Boncocan, Imang Auring Between, Ricardo Ramirez Sr., Gabriel Pavella Sr., Gina Grabarski, Agnes Pangan, Lourdes Guadamur, Concepcion Fernando, Renato Panganiban, Maria Antonio, Narciso Reyes, Lolita de Jesus, Busilak, Adela Conese, Rex Lacanlali, Rin Genesis Troncoso, Dustin Besyawan. Ganakantala naman ding kaluguran tamong mayang nabye, lalong-lalo na Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo Valdez, Dr. PJ Nepomuceno, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Policarpo Between, Jose Joaquina Between, Antonio Sr. Dizon, Lourdes Dizon, Virgilio Narciso, Romarico Henson, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chau, Chuatang N, Yang Bunkeng, Edward Yao, Santiago Tay, Antonio Reyes, Maximo Chau, Simeona, Cecilia, Raquel, Lolita, Merlinda Gueco, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Apong Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Gertrudes David, Benancio David and Angelita David, Blesilda Yabut, Amado Gueco, Herminia Gueco, Daisy David, Keith Jerome David, Ricardo and Demetria Pineda, Soul Nires of Gates of Heaven, Manolito Gueco, Nicolasa and Carlito Pineda, Daisy David, Nepomuceno David, Ines David, Ricardo Bermudo, Victorio Bermudo, Leocadia Bermudo, Karen Dungka, Tess Yusi, Alan Bonifacio, Alfreda Mercado, Felipa Mercado, Cecilia Mercado, Juanita Chuacu, Leonida Salonga Laksamana, Heraldo Salunga David, Cecilia Pagyo, Federico Pagyo, Flora Sun, Francisco Sun, Israel Besyawan, Arnold David, Adrian David, Benedicto David, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Anita Ocampo, Jose Razon, Natividad Kayanan, Rosito Kayanan, Sosimo Montoya, Ricardo Escoto, Federico Maristela, Ronald Batan, Purificacion and Domiciano Carillo, Natividad and Pedencio Batan, Rafael Palo, Edilberto Manyo, Aniseta Manyo,
Romeo Manyo, CJ Manyo, Renzel Manyo, Zenaida Toledo, Sidney Diaz, Maria Fatima Fionelar, Ricardo Fionela, Virginia Gloria David, Joner Baluyot, Samuel Soriano Sr., Josepina Soriano, Consolacion Kiambao, Francisco Kiambao, Zenaida Henson. Pangaditala din sa Blang Kaladwa, lalong-lalo na rin mangailangan king pakalulu ning Ginoo. Si Claude Tampo, king mong kapakumbaban, si Claude Tamo at wanda king Diyos na sana pupusan na niting pandemya. Alang anggang igpa, banawsan me pansin ing tao, pepatok nangan me saguli ing kimot ning yato, pepatahimik mo ing kangye, ai kami mismo ing makirapat, pepagkulungan mo ke balemi, ban panintunan da kangeni, pepakit mo kaya kami ing alang kwenta ing upaya at sikanan mi. Mi bagsak ing ekonomiya, may nga sarala ring pipagobran, da kalam may nga lako obra kaya kami, at sinaklawad ken pasibayo, ban manyad milagro, ulen ming daralanan mi. Pigmaragulan da ka at inisip ming ing sablang at kaya kami, ibat mo king sarilim kapagalan mi. Akalingwan mi, nanong nano kami ngeni, at nanong at kaya kami, ibat ngan keka, at uli na ning grasya mo at pakalulu. Siguro Ginoo, iting kapagsubukan, daralanan mi, yapin ing pakalulu mo, dapat makapampan mo. Siguro, iting virus metong yang paralan mo, balang dalise at luminis, ding kaladwami, ban makapagbalik keka. Manano na sang pauli na niting panalangin, misasan metong ketong ke puso at mitayid king panalangin, manyad king pakalulu mo at kapaldanat kaniting virus. Sana Ginoo, ilako mo ni iting virus king yato. Igpa, kasasawang manaya kaya kami, patawaran nyo kami, neng emi pansin at eke makirandam king awos mo. Uling megi keng makasarili, at akalingwan ming ika ing Diyos mi. Iyagkas ming amano mo at mipaldan la ring kaladwamit katawan at ing buong yato. Iti adwan mi kaya kawawig pa, king kapamilatan ng Yesukristong anak mo, ang mabibiyat mag-ari kambe mo, king kametong aning banal Espiritu, manggaman king alanangga. Amen. King Aldo iti pagmasusyan tayo po ing kapiesta na ning Sagrada Pamilya. Ing magmisa tamo po Ireverendo Padre Nolasco L. Fernandez.
Kilagyonig paning anak, ampaning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, at ing sala ning Banal Espiritu, manatili kaya kayangan. At kaya kaanti mo rin. Nganing aldoy iti pagmasusyanta mo po, ing kapiesta na ning Sagrada Pamilya, the feast of the Holy Family. Jesus, may bayit siya po king metong a pamilya. Ding meging pengari na king yato, yapin ning Birhen Maria at San Jose. Inyapin Jesus, Maria at Jose. Neng misan pureng balatong sus Mario Josep Nara. Nya importante ya pong importante iti. May bayit siya Jesus, karing king meto nga pamilya. Ban kanita may bayit siya, karing ganaganang pamilya, mabilo gayato. Ban kanita ding pamilya maging sagrada la, maging banal la, ding pengari ang popapo ding penganak. Dapat ngini pangadita lapuretang pamilyang mikakalugod, detang pamilyang malapit ng mikawani, ading pamilyang mikawakawani na, etala po usgahan nung sakaling mikawani lareng may asawa, ating mabayat at sangkan. Pero lawantamo, ing Diyos, burina, maging banal tamongan. Ating kabanalan at yuking nga pong Ginoo. Inyapin po nung buriyang maging sagrada ing pamilyayo, Jesus yung maging sentro ning kakayong pamilya. Jesus yung papabanal king metong at metong kakatamo. Pangadita mo, ding kakayong pamilya, maging sagrada lang. Uling iti po, yung plano na ning Diyos. Inyapin, mibay siya Jesus, king metong a pamilya. Para karing tanandit, tayo po tingkap king pamilya tamo Jesus. Sisyan tamo po iti, manyawad tamong kapatawaran king Diyos. Ginong Jesus, tinggap mong may biyebe lalam ning upaya, Maria at Jose, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Yesu Kristo, indumo pibule-buleno ring king puso na, ring bage malilyari king biena. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, kaya beri Maria at Jose, pigdulapan mo babo ning sabla, ing kaburyan ng igpamong at subanwa, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Ing Diyos sa mayupaying tuto pakaluluan na katamo, at king pampatawad na ring kasalanan tamo, idala na kata sa king bie alanangga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, babiyami ke kayong sablang kapasalamatan at kapurian king pamamili mo king meto nga makataong pamilya para king ke kanganak. Kapamilataning panalangin datalimbawa ri Maria Jose, mabiyasa kami na naman sanang tukiking kaburian mong baning balang aldo sumulong yakaring puso mi at gawa na king migit kawangis na itiyadwan mi ke kawo Diyos king kapamilataning ginoming Jesucristo ang anak mo amabibi at magari kambe mo king kameto nganing banal Espiritu manggaman king alanangga. Pamamasang iba't king mumuna ng librong Samuel. May buktot siya iana, at bait ne imeto nga anak a lalaki. Samuel, ilagyong binye na king anak. Ay, sirak na. Samuel. Eya tinuki iana inyang meteya ay sorry. Eya tinuki iana inyang mintaya i Elkana ating mabilog ng pamilya bang miyayin king ayin sakripisyong yayayin balang banwa at bang tupad king pangako na nga na king asawa na ito kike inganak arapaning Gino potang miyawat ne at karine manuknangan kabang biyena at inyang ayawat na ne tikine king silo magdalayang metong atoro nga lumbanuang tua at lumpulong ana malitrong arina at metong alunalan ating alak at delane ing anak na kimbalena ning Gino karing king silo agyamang anak yapamo kay ba't ding kinatatin-toro derare ing anak kang Eli nga nang anang mayalanggalang na kumupo ako po itang babaeng makatalakad siping yung at menalangin king Gino. O ini po inganak kay nawad ko king Gino. Pekiramdaman na po inginawad ko. Ngeni ako naman po mabiyak kay king Gino. Kabang mabiya suyuan ne po ing Gino. Miyabiyane ngeni king Gino. At karin likwane para king Gino. Ingamano ning Gino. Kapalad daretang king templo mo manuknangan, o Gino. Kalagunan ning templo mo ginong mayupayang tutu sabik at mau, o Gino ingke kantalasuyo amiras kilub ning balemo magkantayang matula ing mabilog kong pangataw para king Diyos amabye. Kapalad daretang templo mo manuknangan, o Gino. Kapalad daretang king templo mong manuknangan, keka magkantalang kapurian
alang kawakasan, kapala daretang manalig king kekang sikanan, detang lubos bisang miras king Sion. Kapalad daretang templo mong manuknangan, O Ginoo. O Ginoo, o Diyos amoy pahintutu, pakiramdaman mo sa ing panalangin ko. O Diyos ng Akob, dalangin ko pakiramdaman mo. Bendisyonan me, O Diyos, ing ariming talapagluwalo, at maging maganakakasa ang tining iya ing ari ing kekang pinili. Kapalad daretang king templo mong manuknangan, O Ginoo. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Juan. Lawan nyo nung noon tiing lugod na ning igpake katamo. Tunay na katang kaluguran, inya mayayaos tamong anak na nin Diyos. At king kamatutuanan, anak na katamo pin, ing sangkan nung inya ing yato nakatamo akikilala, iya ini. Ene akikilala ing Diyos, pakamalang kong kakalaguran. Ngening kasalukuyan, anak nakatamo nin Diyos. Oning pamalino, nung nano ing kararasan tam. Makanyan man, balo tamo king impa magbalik ng Kristo, maging kalupa tayo, uling akit tamo ing tunay ng kabilyan. Pakamalang kong kakaluguran, nung nakatamo liligaligan ning kakatamong konsensya, panatag tamo pilublubang makalapit king Diyos. Tanggapan tamo ing nanumang adwan tamo king Diyos, uling pamintuan tala ring utos na. At daraptan tamo itambabye tula kaya. Itiying kautosana, maniwala tamo king lagyuna ning anak ng Heso Kristo at nikakalugod tamo antimo ing inutos ng Kristo. Ing maminto ka rin kautusan ng Diyos, manatiliya king Diyos at ing Diyos naman manatiliya kaya. At king kapamilatan ng Espiritu, babye na kekatamo, abalo tamo, king manatiliya ing Diyos, kekatamo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ibuklat mo ring puso mi, O Ginoo, ban makiramdam kami, karing aman ning anak mo. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya kaan timurin. Pamamasa king mayop a balita agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Balang banwa, pupunta la Jerusalem ding pengari ng Jesus,
ban tumagon king piyesta ning pamaglagpus. Inyang labining adwang banatwa Jesus, may kipamiestala, antimo ing sadyarang daraptan, kay ba't na ning piyesta minulila. O ning pepaylapwan niya Jerusalem inganak ay Jesus. Era apansingan iti ding pengari na, inisip da king kayaberane king grupo ra. Pepati nga po na lang maglakad, inya nga pansingan da king ere kayabe. Penintunde karing kamaganak da at kakaluguran, oning ere ikit. Inya migbalik la Jerusalem, ban panintunande, king katlong aldo ikit de kilubning templo, makalukluk yang kaya bering Hudyo at alaturu, makirandam ya at mangutang karela. May nga pamulala ring sablang may karandam kang Jesus, king kabyas nana at pakibat. May pamulala ring pengari na inyang ikit de at nga ng imana, anak, o ba't depatan mo kaya kami iti? Itatang mo at ako migaganaka kami king pamaninton mi keka. Pekiban na karela, bakit peninton nyo ko? Eyuwari balo king kailangan kong atsuking bali ng igpa ko, oning area intindian ing buri ng sabihan. Kaya bering migbalik Nazaret Jesus, meging mapamintuya karela. Sinikap nangan Maria iting bage king puso na, at dinagulya Jesus king masanting apamikakatawan, ampong king kabyasnan, at katanggap-tanggap ya king Diyos at karing tao. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya payabak ning Diyos po kaya kayungan. Leko kaya po yung face mask ko. Agyan pa pong maka-face mask kayo ay kakalingwan makibat. Po si kanyo po yung pakibat yu. Uling yung commentator, na po pakasikan, kailangan kayong daramdaman mi. Po tamatudtud na kayo Nya kailangan makibat kayo po Siguraduan tamong ako matudtud. Nya kailangan makibat. Pero ita po kailangan keng liturgy, deng sisimba, kailangan makibat la active participation. Sunging sisimba makibat, iya po sisimba ita, manalbeya mo. Tamo dapat manalbe, maging active tamo, mag-participate tamo. So ngayon po, pag masusyan tamo yung kapiesta na ning Sagrada Pamilya, Jesus, Maria, at Jose. Nakupunan din, bakit in Diyos? Lawin niyo po, malyari ang ti pa Jesus ketiking yato, kalupan ng Superman, sulap-sulapoyo. Pero enapude patanita, biryanang mibait siya, king metong a pamilya. Ban kanita, Jesus, mibait siya karing ganaganang pamilya, mabilog ayato. Kay ba't na ning Paskong pangabait, lawin niyo po, ing kapiesta na ning Sagrada Pamilya, dirinan tayang ulaga ing pamilya. Uling gusto nga sa leseming pamilya, sa leseya po ing lipunan, ating mabilog ayato. At ne po ka-importante niya, iti pong selebrasyon, kapiesta na ning Sagrada Pamilya, megong pisaya pa mo niyang 17th century. Pero maulagaya, baloy po bakit pigmasusyan niyang kapiesta na ning Sagrada Pamilya, ating metong obispo king Francia, may destino ya king Quebec, king Canada, at karin di taklamo pong pari, may talaga diyang seminaryo, o nga lang magpari,
At inisip na, ing metong amagpari at pari, kailangan manibatan niya king mayap a pamilya, banal a pamilya. The seedbed of vocation to the priesthood is the family. In bokasyon keng pamagpari, manibatan ka ring pamilya, mayap at banal a pamilya. Nya, tela ka di po iting kapiestan bang kanita, dakalang magpari. Kasi nung alang pari, alang misa, alata mo po Kenny. Nya lawen tayo po from the beginning, lawen tayo mag-review tamo po. Manibat ka nga danan po yeba, iya danan po yeba, maging disobedient la. Kaibat na dito, dinatang na po yung kasalanan, pinili na ng Diyos, Maria po San Jose, so pamilya, may gumpisay kasalanan king pamilya, iya danan po yeba. Kaibat na nita yung Diyos, in plano na, o italakad ning pasibayo, in pamilya, king kapamilatan ng Maria at San Jose, dapat yung anak na mibait siya, king meto nga pamilya. Po, lawin nyo ing pamakyasawa, from the very beginning, nga naning Diyos, ikitnepuyadan, magdilidilya. It is not good for man to be alone. Hindi mainam na mag-isa ang tao, bibigyan ko siya ng makakasama. Inyapin, dininanay pong asawa, i-Eva. Po, i-short yan kaya po, o lawin nyo, magdili-dili iyadan. Dininanay ng asawa iyadan. Nanong binyan ng asawa, lalaki o babae? Babae, lalaking binyan ng asawa. Amen? In pamakyasawa, kailangan metong nga lalaki, ang pong metong nga babae. Nyapin po, eta naman usgan deng may uso yung same-sex marriage. Pero yung plano na ng Diyos, in pamakyasawa, metong nga lalaki, ang pong meto nga babae. Bakit po? One of the purposes of marriage is procreation. Makananulang mga anak din parehong lalaki. Makananulang mga anak din parehong babae. Nga na pinitang metong obispong dindam ko, eko po saan may skandalo, makananulang mga anak din may pagtompiya nga na. O kaya may pag-espada nga na. Po? Malyari, o itang plano na ng Diyos, ing pisasabihan po ken plano na ng Diyos. It is not good for man to be alone. Then sinabi na, increase and multiply and fill the earth. Inyapin procreation. In Diyos, isundo na kayang pamaglalangking tao, king kapamilatan nyo, kayong miyasawa. Increase and multiply nga na, and fill the earth. Unang di nga alwa, increase nung increase. Ini pong sinabi ng increase and multiply, tandanan tamo, lelangan ne ing tao, on the 6th day. Purmero, lelangan ning ega na ganang kailangan na ning tao. At higit na ning Diyos, and God saw that it was good, mayap ing lelangan na ning Diyos. Inyanyang sabiana, lelangan ning tao, increase and multiply, ing buri ng sabyanita, mag-increase laring mayap at tao, marok at tao, niya kailangan ding anak yu, mayap la. Mayap la pure ng anak yu. O ba't karakal dareng makasukol? Amen. O hindi po yung meto nga problema. Po? Pero yung Diyos, bila ko pag-asa, inyapin paltone ing Birhen Maria at San Jose,
bilang piyalimbawanan ding may asawa. Na nung sinabi na inelevate niya po gawan ng sakramento yung pamakyasawa, gawan ng sakramento niya pin nga na ding piyabi na ng Diyos, lalaki ang pong babae, ding piyabi na ng Diyos, malyaring pikawan niya ng tao. O yan ang pamakyasawa, potang kakasala kini. Piyabi na ko ng Diyos. Anyapin po ng misa ngini, kakasal keng pisamban, dakal no po rin kakasal keng pisamban. Kakasal na lang mo keng huwes, na nung sasabihan na ng pisamban tamo, ng Santa Iglesia, nung ikakasal ka keng huwes, it is legal, it is binding. It is legal ne po. Dapat kinasal ya keng huwes, ing babae, kinasal keng pisamban. Ing babae tao ya pamurin kabiti. O ba't mira siya kabiti? Kabit ya pamurin king arapan na ng Diyos. Ulitan kaya po, dengalwa kakasal na lamong wes. Opo, legal ito. Pero itong ing babae, kinasal ya king wes, kinasal king pisamban, kabit ya pamurin king arapan na ng Diyos. Father, magastos yung kakasal kayong pisamban. Ating pong libri. Ating libri, o yung ating requirements. Po malyari itang kakasal. Nyapin nga na Matthew chapter 19 verse 6, ding piyabi na ng Diyos, no malyaring pikawan niya ng tao. O yan po. Kaibat na nita nga ng St. Paul, Ephesians chapter 5 verse 25, kayong lalaking talasawa, luguran nyo ring sarili yung asawa nung makananuneng kaluguran Kristo ing Santa Iglesia. Husbands, love your wives as Christ loves His church. Nano pong buri ng sabihan nita, Kristo liguran ng Santa Iglesia, itamo po yung Santa Iglesia, makanano ng liguran, dinaunang Kristo, ingkayang sariling biye para kaya katamo, kayo pong talasawa, adaw ning sarili yung biye king asawa yo. Balikan kaya po yung kasal, nano pang malilyari ngeni, karempong kutang keng pisamban o ini, puwatang ating kang kakasal. Alimbawa, Pablo nga na, do you give yourself to her as do you give yourself to her as her lawful husband? Babiyaming kaya kang sarili, o kunan mong pareho ding may asawa, babiyaming kaya kang sarili, o pangars keng babae, ika babae, babiyaming kaya kang sarili, baloy po, misan pekibat na kanako. Father, obvious naman, binya ko na yung ana. Uling mabuktot ni. Babiyaming kaya kang sarili, o binya na ni pala. Nya, rengalwa kakasal no pungin, mabuktot na lang. Yeah? O yan, ing malilyari. Ing pamilya, importante ya po. Nyareng kutang keng kasal. Purmero deng may asawa. Kaluguran may niya, kaluguran miya. Kaibat na po nito yung kadwang kutang. Balo yun, nga po tarik mag-review tamo. Makasadya yung iyanad ding maging anak yo. King kasal pantayanan. Dingke kayong anak linapit siya kinapong Ginoo. Bang kanita maging mayap la? Po? Anyapin, may tatagya po ining piyesta na ning Sagrada Pamilya, bang kanita invokasyon king pamagpari, lunto, uling king pamilya, karin magumpisa, karin da I experience ing lugod. Nya kailangan kayo pong may asawa, sesenyo yung kaya kayong pamikalugod.
Potang ing metong at metong pakamalan ng asawa na siguradong ikayong may asawa, pakamalan nyo po rin anak yu. Hanggang ikayong may asawa, pakamalan ing metong at metong pakamalan ding kayong anak at ding anak pakamalan do ring karelang pengari. Lawin nyo po, ing lugod kailangan, mama ko. Nano yung sikreto na ning metong masayang pamilya. The secret of a happy family. The secret of a happy family is a holy family. Kristo yung maging sentro ng kayong pamilya. At potang Kristo ay maging sentro ng kayong pamilya, iya po yung pamintuan tamo. Potang bayo lang kasal, nga naning lalaki pong babae, may asawa na, nanay buriko, o ining buriko, nga naning lalaki, kay bating babae, o ining buriko, nga na, may pati kayo. Potang medyo lumwat la, nano ing burita. Nano ing burita. Pero keng Christian marriage, po kukutang nung nanong buriyo, ing kutang nanong burina. Uling siguradong mikawani kayo tungkot na niya yung sarili yo. King kayong biye talasawa, ing kukut na nyo, yapin ing Diyos. Ing modelo yo po, ikayong talasawa, yapin ni Mama Mary ang po San Jose. Mama Mary ang San Jose, bang kanita, ing pamilya maging masayaya. Lawin niya yung Mama Mary, na nung sinabi na bandang tauli, mapalyari la ka na ko ring kingkas mong amano. I am the handmaid of the Lord, be it done unto me according to thy word. May kirandam ya, King Diyos. San Jose, burine pong lakwan ng Mama Mary ling makilamane, o ning lamana may nibatan niya King Holy Spirit, burine ang kawanyan. Jose, alaki ng David. Kami kakunong balawos nan ming pakikasalan ni Maria, ulinging kaglina may nibatan niya King Upaya na ning Banal Espiritu. Po kawanyan, Mama Mary, Saint Joseph, pareho lang may kirandam King Diyos. Nung makirandam tamo mo kingapong Ginoo, tamo po may pakarok. Eta naman po judge ding may kawani na ating mekad mabayat at sangkan. Sasabihan ko mo kaya kayo lalong-lalo ding talasawan na po parang mamakyasawa po. It is a vocation, ing pamakyasawa, bokasyon niya po. It is a call from God. Nya bayo ko makyasawa pa kaisipan nyo. Manatili kayo, the capacity to remain. Manatili kayo, ding piyabe na ning Diyos, malyaring pikawan niya ning tao. Christian marriage is a lifetime commitment. Eya po isang linggong pag-ibig. Panghabang biyaya yan. Bakit ing Diyos buring mikawani ding miyasawa, nga ko po kaya kayo niyang simbambengi, ulingi kayo, ikayong talasawa, larawan na kayo ng Diyos. Ing Diyos nakatamlikwan, I will be with you till the end of time. Nyapin mayaw siyang Emmanuel, God is with us. Emmanuel, era ko lakwan, uling kaluguran da kayo. Potang ding miyasawa, elami kakawani, lalarawan niya, ingapong Ginong. Ing Diyos, nakatamo kayawan yan, agyampang mi kakasalatamo. Kaluguran nakatapa mo rin. Yan, gusto nga yan pong may kamali kaya kayo, anting talasawa, ing metong sana makasadyayang mamatawad.
Makasadya ko sanang mamatawad nung makananuyang mamatawad Kristo. Nakatamlikwan. Agyam pang mi kakasala mo, kaluguran nakatam. Agyam pang mi kasala yung asawa yu, luguran niya. Pagkatagal lang ikay naman lalaki, gawa-gawa na ko ang kasalanan. Uling sinabi ko yun mamatawad kayo nga ako. Nga po, uling gustong kaluguran me, patawaran me. Ing mumunang diling aligtasyo, aso pa niyong miligtas, yapin po yung kaya kayong asawa. Pengakuin yung kinasal kayo nung kinasal kayo, luguranda ka, kabang mabiya ko. Pengakuyo po yan. Pero nung sakaling along the way, may ka-problema, pangadi ang asawa yun. Pangadi nung sakaling may kamaliya. Pangadi po tagalang pangadiyo, ginomatene sana ngayon. Ali po, ing pangadiyo yapin, ginobaywan niya po, ing asawa ko. O ining tunay lugod. Ing tunay lugod, alway tang luluguran na ka. Ing tunay lugod, agyan pang mi kasalayag. Luguran may pamurin, nung makanano nakatang liguran Kristo, agyan pang mi kakasalatam. Po, apakit ming lugod, po tang ating problema. Potang masaya kayo. Potang alang problema. Apakit may lugod mo. Potang ating kayong problema. Misunderstanding. Luguran may pa, no may kamaliya. Ing asawa mo, ing mo ng diling, asopan mo, parang miligtas. Amen. Yang ini pong kapiestanan ng Sagrada Familia, aduan tamang sahop ng Jesus, Maria, at Jose. Ingan tabayanan na kayo, ikayong talasawa, ikayong ating pamilya. Maging modelo ya sana at maging pialimbawanan, king kabanalan, ing Sagrada Familia. Amen. Ipasiyag tamo po ngining kaya katamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko, King Diyos, ikpang mayupayang tutu, dinalang king banwat yatu, at kang Yesu Kristo ang anak kabugtong aginutam, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, may bayit kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi paku king krus, mete at mi putkut, tinipaya karing mete, king kalungaldo sinubliyang mepye, pepaitas siya banwa makalukluk wananing Diyos ikpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, banmukum ka ring mabye ampong menga mate, sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. Kaniding kapiestaning Sagrada Familia, manalangin ta para karing kakatang pamilya, para karing kayanakan at makatwa, at nga tamang sumabi. O Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. O Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. Banding hanggang kayanakan king yatu, kamtanda ing sablang pamangan, lingap at lugod a kailangan da, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. Banding magbabayin tao at magdalaga, asog pura ing karelang duda at kabigwan, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. Banding pengari, akwarong ay intindihan ding kayanakan, at ila naman intindihan doring karelang pengari, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. Banding usto na edad, manatili lang anak a puso,
at magumpisang mi bebe king milabas, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, pakiramdaman ming balayan mo. Banding masulong na edad, eratakman ing pamagdili-dili at milako kapanaligan, malingap lasanang mitmong kagalangan at lugod, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, pakiramdaman ming balayan mo. Ban itangan, mikagiutamong mi bebe, payapa kaya bening metong at metong, kambe ng Kristong mibubuklod kaya katamu, king lugod, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, pakiramdaman ming balayan mo. Ngeni po aduan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ay pa, galami na kami ning kekang pamilya, sopan mo kaming mibiyabiye anting kekang anak, king metong akasal pantayanan, metong akapanaligan, metong alugod, ngenit manggaman king alanangga. Amen. Manalangin tamo kapatad baiting kakatamang dawon, matanggapi harapan ng Diyos, igpang mayupaning totoo. Tanggapan ay sana ning Ginoo ting dawon karinggamat mo, king ikapuriat kaligaya ning kayang lagyo, king kakatami kasaplala at ni mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, tanggapan maiting sakripisyo at king kapamilatan ding panalangin ng Maria, ing Birhen na induning Diyos, ating esposo ng Jose, pisan metongan mo sana rin kaya kaming pamilya, king kapayapan at lugod, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka timurin, iyat nayo ring pusoyo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong Diyos a Ginoo tamong. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan ka rin. O igpa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesu Kristo ginumi.
Kingaldoy iti kakatman mong tula ring puso mi, ngening aki kilala mi kang Kristo, ing pangapahayag ning lugod mo. Alang matang menakit king kayang ligaya, bilang Diyos mi, dapot ngeni mayakit siyang anting metong kaya kami. I Kristo ing anak mo, bayo pa ing sablang panawon, dapot ngeni mi bay tsaking panawon. Dinatangyaban iyang at ing sablang bagay king kayang sarili, banibalik ing pamisan metong king kabilugan na lelangan, at tayraning ketawan, ibat king pangawalena, king kekang kayarian. Ulinita kang bedaring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makiabe alang tuknang babye kapurian keka, at ngaming magkanta. Tunekapin banal o igpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin kingupayan ng Espiritu mo, ban para kaya kami magawalang katawan at daya ning ginuming Esukristo. Bayami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi, at pepasalamat siya keka, pirasone, at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minom ko kaniti, iting kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, amibubu para kaya kayo, at para karing sablang tao, banketa, may patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan,
Inyang ining gaganakan mi pa, ing kamatayan at pang sublinang mebiyaning anak mo, darang mi kaiting tinapening biye at ing kalis ing kaligtasan, laining pasalamatan keka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kami ngansa ng misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami nganting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambi ng Francisco ing kaya kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Obispo, i Pasiano ing kaya kaming Obispo Emerito, ding sablang Obispo at Pari, lalong-lalo na ni Father Meg, Father Mark at Father Marvin, ating mabilog abalayanan ng Diyos. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepay nawan at manenayang subling miye at ding sablang meyang nabiye. Tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanangga, ban kaya bening nuan a Birhen Maria Induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupad gimal mong kaburian, king kakabaning panabun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, igpang mayupaying tuto, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananggang. Abi-abi, mika kapatid, meto nga pamilya na ning Diyos, ikanta tayo po ing panalangin na tiro na ning ginuta mo. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning kekang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan,
kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Aing kayarian, ating kayo bayan, at ingligaya manggaman kingalananggang. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa po babalik danding kaya kaming kasalanan, nonelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agbangking kaburian mo, ikay mabibi at mag-ari, manggaman king alananggang. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. Pakita mo po ngening mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayangan. Peace be with you, peace be with you, peace be with you. Oning ginutang Yesu Kristo, ing makaibiyeto ne kapayapan at kaligtasan kaya katamangan, tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws kingapunan ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keko, dapat ikas may nga mano mo, kumayat na. Katawan ng Kristo. Amen. Paganakapo para king organisadong pamakinabang, ing pario EMDC ing lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po karing pwestuyo, para karetang makasadyang tanggap king banala pamakinabang, manatili kayong makatalakad at iyat-yat laring palat o gamat, para karetang etanggap malyari tapong lukluk o siklaud king panalangin, ala na pong magsalita kabang makinabang. Salamat po. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatsuka king kakabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may gid king sablang bage, at pagnasan ko in tanggapan da ka. Dapat paulin na ning ngening penandit, era ka atanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulan da ka bala muwari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emusay pa yung tulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen.
Manalangin tamo. O alanang gangig pa, pag nasanming bibiyebye antiri Jesus, Maria at Jose, king kapayapan kaya bemo, at ning metong at metong, iti sanang pamakinabang pasiknangan na kaming marap, karing kaligaliga ning biye, iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ante mo po yung sinabi mi, pila ng aldoy mi labas, luklo kayo po sa bli. At inta mo pong special collection para karing mituran king Bagyo, king Kabisayan ng pong Mindanao. Ita mo pong yeni pasalamat tamo, tamo po mituran king Bagyo, masikan niya pong masikan. Bilang kapasalamatan king Diyos, ita mo pong yening sumaw karela. Initandanin ng kakatamong kasalpantayanan. It is an expression of our love and faith in God and for our fellow Filipinos. Babieta mo po, aluwa mo itang sobra. May kaday naman sobra. Noon panandaman tamo mo na naman ing milyari karela. Babieta mo, uling panandaman tamo, itang milyari karela. Ita mo, mapalad tamo po, maswelo tamo, ngayon ituran. Pero nabunin sabihan, alata ng pakyalam karela. Sumaw tamo po magsakripisyo tamo. Mas masanting na ing babye kesa king dirinan. Ngakupin po, mas masanting na ing maglame kesa king lalamayan. Mas masanting na ing babiye kesa king dirinan. So yan po, pepa kita mo, ing solidarity, pamikasan metong tamo karela, panandaman tamo itang milyari karela. Kaya kayangan po, dakal-dakal salamat. Ngayon, ing misa tamo po kay Batnaniti, alas 9, ngayon ngabap, aran timurin po, itang alas 4 ninggat panapon. So alas 4 po, ninggat panapon ng popa pong alas 6 na ning bengi. New Year's Eve Mass schedules, nini po New Year's Eve sa ganantayang bayang Banwa, 6:30 p.m. Holy Hour, mga di po keng pisamban, nung malyari po makiabeta mo, kaibat itang alas 8 ing Santa Misa. Metong yamo po ing Santa Misa alas 8 ning bengi. Pero baita, miyabe-yabeta mong manalangin, pasalamat, para king milabas sa banwa, at antimurin sa ganantaya ing bayong banwa. New Year's Day Mass schedules, so January 1, 6 a.m. Kapampangan, 7:30 a.m. English, 9 a.m. English po, at alas 5 ninggat panapon, Pilipino. Apat po yung misa tamo, 6 a.m., 7:30 a.m., at 9 a.m. itanggat panapon, alas 5. Karempong chapels, 7:30 a.m. San Nicolas, 7:30 a.m. San Vicente, at 9 a.m. San Pablo. At ang timurin po, starting January 2, Dominguya, Feast of the Lord's Epiphany. Atin tamo pong karagdagan ang misa. Bangkanita, ela po dikit-dikiting tao spread dala. Dagdagan tamo po ing misa, niya itametong bone. So, keng January 2, magumpisa pong January 2, 5 misa tamo keng pisamban. Ngini po 4 pamuye, adwang abak, adwang gatpanapon. Keng January 2, starting January 2, 5 na po ing misa tamo, neng Aldo Domingo. Nanula po reti,
6:30 a.m. kalupa na po ini, kaibat 9 a.m. Itapunggat panapon, 3:30 p.m. Kapampangan, alay pong online, no live streaming, and no drive-thru communion. 3:30, kaibat 5 p.m., kaibat 6:30 p.m. Bakit po kat panapon yung digdagan? Kasi mas dakalang sisimba ng kat panapon hanggang bengi. Ita po nga bak kalupa na ini, medyo elang makaratang maranon deng sisimba. Nya pin kat panapon niya po yung midagdag ne. So kat panapon, keng January 2 magumpisa, alas 3:30 ng kat panapon, kaibat po alas 5 ng kat panapon, kaibat itantawling dili, ita po 6:30 p.m. Sorry, ita po nga lune. Kaibat starting January, at hinta na pong pipamilinan nung bisa kayong pamisa ka ring funeral parlors, malyari na po. Uling ala na pong Pilanaldo alang kasong COVID king kaya katamong syudad. Sorry, ta pong alimbawa tingke maten nung burire pong pamisa keng funeral parlor, malyari na po ne. Office holiday, pinapaalam po namin na sarado ang mga opisina sa ating parokya, administrative and pastoral ministerial offices sa darating na December 30, Thursday to January 1, Saturday. Ala pong opisina kareta. So kaya kaiman po, dakala-dakala salamat at isundutan mo po yung katamong pamanyimba, ikayong talasawa, sesenyo po yung kayong lugod. Kaibating kayong lugod, karing kayong anak, ikayong penganak, luguran nyo rin kayong pengari. Amen. Talakad tamo po for the final blessing. Inginu manatili kaya kayo. Kaya kaan timurin. At bendisyonan na kayo ning malugod na Diyos at ing kaya kayong pamilya, ingig pa, ing anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daun ne, umeta na king kapayapan. Salamat, King Diyos. Para apanatilyan tamo, ing gustong lawot king bawat metong at metong, pakisabi mi po, manatili tamo karim pwesto, at panayan tala ding asyaret. Ituruda po kaya katamo, ing gustong dalanan panwal, king kaya katamong pisamban. Paga na kami po na ela kakalingwan babaldog ding kaya kayong forms, king kawun ang makakabit lele daring paspul, dakal pong salamat.